السلام عليكم أصدقائي صديقاتي. فيديو اليوم يشمل les réponses des questions du chapitre numéro 4. On va commencer على بركة الله. Leçon 4, chapitre 4, le courant électrique continu. Courant électrique et tension électrique. Je propose une question. Quelles sont les sources de courant continu? Je propose une réponse. Les piles, les panneaux solaires et les batteries et quelques générateurs sont des sources de courant continu. J'analyse un document. D'après ce document, il y a quelques sources de courant, comme les batteries de voiture, panneaux solaires, prise de courant, piles, plats, dynamo de bicyclette et générateur. Question. Parmi ces sources de courant, lesquelles sont des sources de courant continu? La réponse, batterie de voiture, panneaux solaires, fil plat et générateur. Je pose une question. Le courant électrique a-t-il un sens? La réponse. Le courant électrique a un sens qui dépend de branchement des bornes positives et négatives du générateur. J'observe et j'interprète. Que se passe-t-il lorsqu'on inverse le branchement aux bornes de la pile? Quand on inverse le branchement aux bornes de la pile, le sens de rotation du moteur change. Représentez les deux schémas électriques correspondant aux deux branchements de la pile. عندنا les deux montages. عندنا هذا المونتاج الأولاني والمونتاج الثاني. الأولاني فيه pile moteur interrupteur ونفس الشيء المونتاج الثاني عندنا فيه pile moteur interrupteur. شنو كان فيهم شانجمون اللي كاين هو أننا شانجينا لي بورن دو لا بيل. الأولاني التيار الكهربائي غيدوز من هنايا في الموتور وهكذا دواليك غيفوت من هكا. هنا تيكون عندنا هنايا لي بورن بلس والبورن موان. هنايا عندنا البورن موان والبورن بلس. هذا هو الفرق اللي كاين ما بين هذا المونتاج وهذا المونتاج. دونك هنايا التيار الكهرباء غيفوت في هكا وغيكون هكذا، وهذا هنايا غيكون عندنا التيار الكهربائي من هاد لا ديريكسيون، من القطب الموجب نحو القطب السالب، وهذا هو الفرق ما بين هاد لي دو مونتاج. Quel est le dipôle qui impose le sens du courant circulant dans un circuit? Le sens du courant circulant dans un circuit appelé sens conventionnel du courant. Je pose une question. Quel est le sens conventionnel du courant continu? La réponse, le sens du courant conventionnel du courant continu est représenté par une flèche sur le schéma du circuit. J'observe et j'interprète. Que se passe-t-il lorsqu'on inverse le branchement aux bornes du générateur? La réponse, le sens du courant électrique était bloqué, car le diode se comporte comme une interrupteur ouverte. Quel est le dipôle qui impose le sens du courant circulant dans un circuit? Le sens du courant circulant dans un circuit appelé sens conventionnel du courant. Représentez les deux schémas électriques correspondant aux deux branchements du générateur. Il y a deux montages. عندنا هاد لي دو مونتاج اللي رسمناهم على حساب المعطيات اللي كانوا عندنا، فقط ناخذوا المعطيات اللي كانوا عندنا، ما تنزيدوا لهم حتى شي حاجه. فعندنا هنايا لو بيل اللي هو لو جينيراتور، عندنا ديود منحى التيار، وعندنا هنايا واحد لا لامب. اما بالنسبه للمونتاج الثاني عندنا لو جينيراتور قلبنا ليه لي بورن ديالو بحيث ولا البلوس هو اللي تيدوز لينا التيار لهاد الجهه لهاد الديود، وعندنا لا لامب هنايا. كان عندنا هو هادو هما لي دو مونتاج اللي رسمنا على حساب المعطيات اللي معطيه لينا
في الأسئلة. La question. Dans quel montage la diode est-elle passant laisser passer le courant électrique? أي مونتاج من هذا المونتاج، هاد لي دو مونتاج اللي عندنا هنايا، فين هو المونتاج اللي تيسمح بمرور التيار الكهربائي؟ المونتاج اللي تيسمح لنا بالمرور ديال التيار الكهربائي هو المونتاج نيميرو 1. علاش اصدقائي؟ عندنا الجينيراتور، المرور ديال التيار الكهربائي دائما تياخذ واحد المنحى ميم سونس، ان سول سونس بالنسبه للتيار الكهربائي اللي تيكون في تركيب على التوالي، فتياخذ من الموجب الى السالب نحو السالب، من الموجب من المنحى من القطب الموجب نحو القطب السالب، بورن بلس vers le borne moins. فكان التيار تياخذ هذا المنحى، هذا هو تيدوز على الديود وكذلك على أسلاك التوصيل مرورا باللامب المصباح إلى القطب السالب. هذا هو المونتاج 1 هو اللي تيسمح بمرور التيار الكهربائي. أما أصدقائي بالنسبة للمونتاج 2 فعندنا المطلوب منا في السؤال، المطلوب منا في المعطيات أننا نقلبوا المربطين. وإلا قلبنا المربطين أصدقائي عندنا هنا هاد لا ديود هادي تتقوم بالدور ديال أنها بحال تتفتح لنا، تتفتح الدارة وما تيبقاش يمر التيار الكهربائي، فتيعود لنا سونس بلوكي، سونس ديال التيار الكهربائي تيتبلوكا لينا في هاد الجهة هادي، سكيفي ما تيمرش التيار الكهربائي الباقي الدارة. يعني المونتاج 1 هو اللي تيسمح لنا بمرور التيار الكهربائي. Le diode passant dans le montage 1 voit schéma. Le diode bloqué dans le montage 2. هذه هي الديود هذه راه تبلوكي لينا مرور التيار الكهربائي، سكيفي المونتاج 2 ما تيمرش فيه التيار الكهربائي، بصح المونتاج 1 تيمر لنا التيار الكهربائي، تيفوت من القطب الموجب نحو القطب السالب مرورا على الديود لانها شدات واحد المنحى صحيح من هذه الجهه نحو هذه الجهه. اما بالنسبه لينا هنايا ملي تنقلبوا القطب تنقلبوا الديود، ما مطلوبش منا نقلبوا الجينيراتور، ولكن كان مطلوب منا اننا نقلبوا الديود. ملي قلبنا الديود فقامت بالدور ديال انها بحال الدور ديالها بحال فتحات الداره، مادام فتحات الداره فلا يمر التيار الكهربائي في هذا المونتاج. La question. Le courant électrique ne circule donc que dans un seul sens, mais lequel? Dans le sens passant. Dans le sens passant يعني السونس ديال الجينيراتور في هذا المونتاج من تيكون عندنا، من تيكون مسموح به وتتكون لا ديود بهذا الشكل هذا. La dernière question. Représentez par une flèche le sens du courant dans le schéma où la lampe brille. لو مونتاج 1 هو اللي تيكون دايز فيه التيار الكهربائي، وهادو هما لي فلاش اللي كان مطلوب منا اننا نديروهم في الداره الكهربائيه. تيمر مرورا من القطب الموجب نحو القطب السالب، تنديرو هاد الاسهم هادو، هاد الفلاش في هاد المونتاج 1، وهذا هو اللي كان مطلوب لنا في السؤال الاخير. Représenter par une flèche le sens du courant dans le schéma où la lampe brille. Je pose une question. Comment peut-on définir l'intensité du courant continu? La réponse. L'intensité est une grandeur physique permettant de caractériser un courant électrique. J'observe et j'interprète. Qu'est-ce que vous constatez lorsqu'on ajoute une lampe puis deux lampes au circuit électrique? Qu'on ajoute une lampe ou deux lampes au circuit électrique, l'éclairage était faible parce qu'il est branché en série, en montage en série. Dernière question. Représentez le schéma électrique correspondant à chaque montage. On a dans la page 3 montages. Le premier montage correspond à la première expérience. On a une lampe, un interrupteur et un pile. La deuxième montage, on a deux lampes et un pile et un interrupteur. Bien. Et la troisième expérience, on a 3 lampes et un pile
et un interrupteur. Très bien. C'est ça. هذا هو المطلوب منا في هذا السؤال الأخير. حتى نعاود نتلاقى بكم أصدقائي صديقاتي، فلا تنسوا دعم القناة بالاشتراك فيها وكذلك الضغط على زر الجرس ولايك. جزاكم الله ألف خير.